Gde ste ljudi? Dobrodošli u Scribble Nauts Unlimited! Yeah! Ovo je otprilike ja mislim da je nova igrica, možda i nije, ali ne znam. I krećemo. I onda pustim da gledate malo priču. Our story begins with Grandpa Edgar Dobro, and gledajte ja Grandma dok Julie. igram. Scribble Cinematic, yeah. I onda objasnim. Evo ovako, mi smo ovaj dečko koji ima kao neku knjigicu u kojoj može da napiše šta hoće i to ima u stvori. Nema sad da se hodi. Tako faba. On tu close. Evo, start. I sad naša sestra kao kako kažem, neki čarobnjak je bacio, kako se spell kaže na srpskom? Da je neku magiju na nju i sad ima ono da se okameni. Sad mi moramo da damo neke kao, da skupimo kao neke dobre zvezde i da damo njoj da bi bilo dobro sve. Sad, use notepad. Kako se uzme notepad? Notepad. Type something. Ovako, moram pišem na engleskom pošto je, naravno, srpski nema. Sad napišem. Red. Bull. Bull, tako piš bull. Red bull. Just using something else to describe. The pig. Red. Pig. Making soap. What? So up. Yay, soap. Evo ti. Sad se briši. Pick up. Sad će čistim. Clean. Čiste bre. Yeah. Click the bar for the current hint. Okay. Remove. Okay, idemo remove. Drag this. Yeah. The pig looks great. Now also an adjective to increase the size. Adjective. Okay. Big. Big. Penny. Penny boy. Pudgy. Big pig. What? Sad rekao. Internet onako. Rekao sad. Create an object. Hint. I need wings large enough to help me fly. Big wings! Big wings. Tako piše wings. Neko sam testio. Yeah! Reci. Pusti. Check. Drag them to the magic backpack. To the magic backpack. Take one on the left side. You shall fly. Yeah! Red Bull died krila. Тоже просто как крилица. Da su te čuli nevez. Aka, kada će dobiti odate, koji kurac je ovo? On je svinja jebe. Moja svinja pre prvo mjesto koje leti. Evo nam dobra zvezda. Znači ukratko, pick up. Idemo u. Tako da. Tebi sam pomogao. Tebi pomogao. Koja pravo? Sad girl! Ima Sidu! Napiši no Sid! Šta tam nudim? Čekaj. Don't understand, what? Šta kaže što treći ovaj? Help the apples grow. Ovo će Kavurma! Big! B-T-C-H. Birt, bat, big. Big beach. Big. Go big!
Bag, big, big, jebem te. Bong, drango, bong. Bio, bla, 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 bla. Bike! Try, make, Rain! Rain. Tu. Kurac! Gledaj crno. Sam vidio PewDiePie. Moram. A namjerno su to uradili da bi morao da restujem. Ne znam. What's your problem? My kitty is stuck on top of the tree. Get her for me. Okay. Next step. Add adjective. Ok, gledao sam onda PewDiePie, ne znam. Fla. Ona fla like a shoe. Fail. Fact, I'm fat. I'm not fat. Give me fat. Fly. Like it. Wind. I like the wind. Wind. 10? What? Fail, what? Šta? Molim mi. What? What the fuck? That 10 like nešto. Daj. Tem se da dam create objective, ne, tem da letim nekako. Flat like the fly like Superman. Superman. Like super. Fail. Fat. Dole, yes, fly. Wolf. Da ima fly. Fear. Flame. Huh? Flame. Baby! Gori drvo! Stranje! Ajde, Water gun. Fun gun. Water fun. Gun jeben. Many, sabre. Wild. Water wild. Fun tool. A fan! Saj, kako se ugasim? Ja mi super like. Fly. Samo fly. Ne. WinGS. Što? Yes, wide. With chest. Čekaj bre, ne razumem, kako govorim sebi? Ajmo to kremačka. Idem je start. Ma me reći, kako da letim bre, hoću da letim. Help me. Create an objective. Ček bre. Flat. Ovako se piše fly, ali tako? Aj. Ne. Tako piše fly. Ne. Da. Pa šta onda? Fail, fly. Hoću fly. Nema fly! Flyway možda. Gdje? Flyway. Nisu to. Pet. Gdje je onaj kurac? Čekaj. Adjective. Flyway. Okej. Hej! Mislim da je na mom YouTube kod piše fly. Tako piše. Fuck. Fake, ne. What the fuck? Sad sam si.
Sad sam svi zbog tebe. Imaš sidu, čovjek. Ne, imaš sidu. Ne, umire. Sad dam Eto sebi. ti. Tu su krila. Stavi krila na tebe. Ne, stane krila. Kaj bi, gdje su krila? Jaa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 Evet. Ne. Gdje, evo ti. Ovo ti iskacujem. Yeah! But you can now play as my brother Edwin. Click my button. Okay. Najdem ja. Uj. Vrta. No, neću to djela nikako. Neću imam jednu vezu. Idemo! Let's go! Idemo u grad. Welcome to Capital City. Ne imamo Capital City. Ovdje se kreće zabava. Ajde samo nađi. Aha, ti, šta ću ti? I want something to entertain me. Znam kako ću ga. Znam, stani. Fuck your mom. That's entertainment for you. Full. Da, full. Full je. What the fuck? Oh my god! Bože. Stani, delete to stanje. Daj pusti! Ima neko... Ne! Entertainment. Ne, moram ovo staviti. Kako to beše u... Šta sam ja uradio? Neću te editujem ništa od ovoga sranja. Ne! A, moram ja staviti zbog tebe sad. Evo, hoćeš nešto, a? Sad dam ja neku magiju. Ne. Ček. Da ću ti create an objective, evo ti... Samo dam. Cat, evo ti cat. Here's a kitty cat. What's up? You're happy, what the hell? Let me entertain you. What the... I'm parked illegally. Well, you shall get wings and I fly. park in your mother. Now you shall go with wings and fly. Fly! Ne! Okay. So. You're my pet now. Go with me. Go see Superman. Buba švarba. Please, play someone into the phone booth to make a side kick for me. Okay. That's the... Remove. And my bag. Ne, da, stvarno. Sidekick. Ne. Telefon. M-I-L-C. To je svako piše mleko. Man. Milkman. Milky Man. What the fuck? Ovo je Milky Man. Empty climbed. Evo ga Superman! Jepići ga! Ubi ga. Steal. Dobro. Nije ti na njega šta ćete. Sad mi trebaju malo krila. Sam Superman, super... ti mi daješ mediću, tako? Start. Scary game start. Horrible game start. Ja sam klovan. There is now town, what the fuck? Da je rekao da throw something to knock over the bottle but don't cross the... Remove. Bags of fun. Create object. Napravit ćemo... ball. Just need a plain ball. Click on the target. Throw! Yeah!
Draw something to pop the balloon. Aha. Kako kaže igla? Needle. Needle, tako. Nice. Nedle. Evo ti ga gore. A, sad gdje? Nedle. Ješ! Naušač. Nagušujemo. Ha. Da. Yay! Što sad? Draw something to hit the dunk tank. Pa isto bal sam. No. Okay. Remove. Gdje su kantu? Gdje su moje ruke? Ne. Throw. Yeah! Yeah, oh yeah, oh! Oh. Nek. Druga zvezda za danas. Ne, ja sve ću uspavati. Wait. Aj, samo ovo da pomognem ljudima. Ovim ljudima je to. Koje imate vi probleme? We can't see the view, there are clouds in the way. Evo ga, fan. Object. Fan. Piše fan. Kako piše fan? Ventilator. Eto, kako piše? Kako piše? Blow... Ne znam. Ajde. To napišem. Wind. Nije sigurno svako piše. Wind! Yeah! Every day I'm... Sad pogled na parijsku iku. Završimo epizodu. Aj. Ok ljudi, to je to bilo za ovu epizodu, kako ga zove igrica, ne veze. Ćao!